sitima ya Panjanji yomwe inabweretsa mafuta a galimoto okwana malita 1.2 million kuchokera ku doko la Beira m'dziko la Mozambique kufika kumaka m'boma la Nsanje patatha zaka 41 chiyimire maulendo a sitima ya Panjanji. Mu chaka cha 2020 dziko la Malawi ndi dziko la Mozambique kudzera mwa atsogoleri awo Dr. Lazarus Chakwera komanso President Filipe Nyusi anagwirizana zoyambitsanso maulendo a sitima ya Panjanji. Mgwirizano unalo kuti dziko la Mozambique limanga njanji makilomita 44 kuchokera ku Matarara kufika kumaka malire a dziko lino ndi Mozambique. Ndipo dziko la Malawi limanga makilomita 72 ochoka kumaka kufika ku Bangula ndi kulumikiza kufika ku Limbe mu mzinda wa Blantyre. Ntchito yomanga njanji ya makilomita 72 inayamba mwezi wa Mei mu chaka cha 2022 ndipo ntchitoyi inkayembekezera kutha pa 17 November 2023. Koma izi sizinatheke ndipo tsiku lomwe anayika lomaliza kugwira ntchitoyi inali pa 26 April 2024. Koma tsiku litafika makilomita 5 okha ndi omwe anali atamangidwa. Pofika kumayambiriro a chaka chino dziko la Mozambique linali litamaliza kumanga njanji ya makilomita 44 kuchoka ku Matarara kufika kumaka. Pamene dziko muno pakhala pali kukanirana makamaka pokwaniritsa kugwira ntchitoyi pakati pa akuluakulu a boma ndi a bungwe la PPDA. Pachiyambi ntchito yomanga njanji idaperekedwa ku kampani ina ya dziko la Portugal yomwe idati pafunika ndalama zokwana 48 billion kwacha kuti ntchito yonseyi imalizike. Koma bungwe la ACB lidalowererapo ndi kunena kuti ntchitoyi iperekedwe ku kampani ina kamba kazotsamwitsa zina, ndipo kampani ya dziko la China ndiyomwe idapatsidwa ntchitoyi mchaka cha 2021 pa mtengo wa 68.8 billion kwacha. Kufika tsiku la lero dziko la Malawi silinachite chilichonse chooneka pa nkhani ya njanji kuchoka kumaka kufika ku Bangula. Pamalo pomwe sitima ya Panjanji yomwe inanyamula mafuta a galimoto okwana 1.2 million inafikira masiku apitawa palibe zinthu zothandizira maulendo a sitima kuti ithe kutsitsa katundu kapena mafuta a galimoto. Ndipo ndondomeko yomwe anatsitsira mafuta awa kuchoka mu sitima kuyika mu galimoto onyamula mafuta, anthu osiyanasiyana anadzudzulapo kuti tikudya mfulumira pophwanya mfundo ndi ndondomeko zoyenera chifukwa cha ndale polingalira chisankho cha chaka. Ntchito ya njanji yochoka ku Mozambique kudzera mboma la Nsanje kufikira m'madera ena a dziko lino inali yofunikira bwanji? Mmodzi mwa mbadwa a mboma la Nsanje omwenso ndi nzika yokhudzidwa mbomali a Eric Trinta akufotokoza mmene maulendo a pasitima ya pamtunda ankagwirira ntchito komanso kuthandizira pokweza miyoyo ya anthu. Mudziwa ino dziko la Malawi kuti liyambe linayambira kunoko ku Shevali manga kulowa kudzera ku Nsanje paja inali Port Herald kutanthauza ndi port kuyambira kale. Ship yoyambirira kubwera ku Malawi inadusa kuno ku Nsanje imene inali Port Herald yapa madzi imene chimodzimodzinso njanji zoyambirira kupanga connect Zimbabwe, Mozambique kwina konse zimadutsa kunoko, zinadutsa kuno. Zinangovuta nthawi ya democracy nthawi ijayi kuti no chilomwe bridge zangosokonekera silinafunenso kuyikonza ngati dziko limene inalinso blow kwambiri kwa anthu akunoko. And china chilichonse chimene mumachiona ku Malawi ma missionaries wina aliyense amene mumamuona kuno anadutsa ku Port Herald. And anthu asanaone galimoto ya mtundu ina aliwonse imadutsa kaye kuno kumabwera kupita kulimbi kuja kumapitiliza ano ndi msewu mmene anapangira railway line. So kunoko chitukuko cha Port Herald imene inabwera ngati Nsanje chinazaonongedwa chifukwa cha nkhondo imene inalipo ku Mozambique nthawi imene jayo ali namwe akumenyana ndi Frelimo. Ndeno njanja anayidula kumene kuja mashipi zonse zija zinayima nezitayima pamene no panazakhala ngati kuti no pali vuto chifukwa choti no railway inayangoyambirano pa Malaka kumabwerano kulimbi kumapitiliza m'Malawi muno. International connection inali itaduka. Ndi chifukwa choduka kwa international connection imene yoyo mukaona kuti no economic iso power ya Nsanje inazatsika kwambiri. And zinaononga zinthu zambiri kuyambira nthawi imeneyo chifukwa cha nkhondo ya ku Mozambique.
Now ifenso tilakhala ndi njanje ikumanyamulabe anthu kuchoka ku Nsanje umapita ku Limbi, Nsanje Limbi, ndiyeno panazabwera vuto la pa Chilomo bridge. Ndiyeso ngati dziko sitinalikoze mokwanira ndimene tinaonongano railway line yonse kuyambirano ku Malaka mpaka ku Limbi. Infrastructure yofunikira kwambiri ku dziko la Malawi. So tikakamba za railway line imeneyi ndi inali lifeline. Anthu ambiri osamapita kutheba, kupita ku Mozambiki, kupita ku Zimbabwe amadusa line imene. Ndipo Nsanje nthawi imeneyi mukaona kuti inali very powerful economically chifukwa cha njanje imeneyi. A Eric Trinta ati dziko lino kwa zaka zinayi tsopano palibe cha nzeru chikuoneka. Ndipo iwo ati anthu aku Nsanje omwe nkhani ya njanje ikuyenda maganizo mwawo kuti mwina miyoyo yawo ikhoza kusintha ndi kutukuka, koma palibe zomwe zikuchitika pa nkhaniyi ndipo ndi chitonzo kwa anthuwa. Nzopsesa mtima chifukwa chimene timadziwa ife anthu aku Nsanje ndionera kuti tili ndi mphamvu kwambiri za economic, tili ndi mphamvu zonse zimene zinayambitsa dziko la Malawi, koma political will imabwera kuti idipondereze, timangoseweretsedwa. Mwamva njanje imeneyi aku Mozambiki anayibweretsa pa Malaka zinali zinthu zabwino kwambiri chifukwa cha mgwirizano umene unachitika. Komano mukaone aku Mozambiki amaliza mbali yawo, ifeno tikubwerano ndi phada kumanena kuti njanje connection yatheka. No, mgwirizano chabwino unakhala kuti aku Mozambiki akabweretsa njanje yawo pa Malaka, ifeyo tipange border town pa Malaka paja, tikhale ndi zonse infrastructure yonse yoyenerera pa border post. Mene ili kunchinji, mene ili kumwanza, mene kuli kukalonga. Bezita apanga pa Malaka apo. Then kukonza nsewu kuti izikabwera chabwino zigwisa nsewu. Fanjanji kuti tikonze pa Chilomo paja pakhala vuto. Komanso mukatenge mungotenga njanje kuchokera pa Limbi kupita pa Luchenza. Kuti mtibwera ku number 1 mukaona kuti ndiyosatheka. Kumene ujawo kuti tibwere tikonze ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti kumakamba za njanje between Nsanje ndi Limbi. Zimene zikufunika heavy investment sitikuonanso kuti fanda wake akhala ndani. Ine ndinali nawo mu survey imene amapanga feasibility study ya aku Japan. Kunena zoti kodi chile umo tipangapo bridge mwantundu wanje. Au Japan anachita unenera kuti pamene wa Japan avota. And amene ajawa naye mafinanciers amene anakapanga zimene zizi. And nthawi imene inali nthawi ya Joyce Banda. Atachoka amene aja palibeponso wina aliyense ananena. So mukaona kuti kusanje kunoko kwakhala kukuponderezedwa kwambiri economically. Chifukwa economically njanje imene yakungopanga Malaka border post, mukaona kuti economic power ya Nsanje ikhala ya mphamvu kwambiri. Ndi natural capital imene ili kuno kale muona kuti kunakachitika zinthu zambiri. So zodandaulitsa kuti zinthu zimene zizi kudziko kuno tumazipangisa kuti zikhale tizizikamba mwandale moselewulana zimene zili zoyipa kwambiri. And zikulakwira anthu aku Nsanje kuno ndipo ndi chitonzo kwa anthu aku Nsanje. And munthu akumayambisa zimene zizi kuntundawo anakasiya chifukwa zopsesa mtima kwambiri. Trinta ati dziko lino tisanamizane nkhani ya njanje chifukwa singatheke kuchoka ku Maka kukafika ku Limbe. Koma njira yabwino ndiyosandutsa dera la Maka kukhala doko la pamtunda ndi kuyika zinthu zina zofunika. Komanso boma liwonetsetse kuti anthu ongobwera ochokera m'mayiko ena asabwere kudzagula malo m'derali, koma boma lipereke mwayi ndi mphamvu kwa anthu okhala ku Nsanje. Sitikudziwa kuti amene anaganiza dongosolo limene lamaganiza chani. Komano kunoko anthu nodandaula kwambiri chifukwa apangidwa abuse. And ma social media muona anthu ena imba nyimbo ukatenga zinthu zimene zija kumaziyikamo ngati zeni zimene tikuseweretsa Shilevale. And zimene zizi tingowapempha ma politicians aku Shilevale kuti ngati akufuna mavoti kwa anthu njira yabwino sibodza, njira yabwino nkuchita zinthu zeni zimene munthu ataonedi kuti zichili zeni usati masewera amene akuchitikawa. Chifukwa munthu aku Nsanje akudziwa zonsezo, scheme amayidziwa. China chiyonse amachidziwa, munthu akusanye musantenge ngati opepera chifukwa zinthu zamaziona ndipo anatumikira dziko la Malawi munjira yambiri kwa basi. Ndiyeno zoti kupita ku Malaka kuja ukapanga zimene zachibwana. Inuyo mutenge makamera anu mukaone border post ya pa Malaka ndiyomvetsa chisoni. Pamene aku Mozambiki akudandaula investment yawo. Chifukwa nkhani ziti zimvetse.
aku Mozambique anapanga gawo kutanthauza naononga ndrama kuyika mulero yawo kuti ino ifike pa Malaga. Ife tungozipanga phada ndiopsa mtima yonse aku Mozambique kuti ino kodi investment yathu ibweretsa liti ndalama chifukwa kuti yesabe kuti kodi inuyo ziyanu mumaliza liti tiyambe kugwisa ntchito. Now ife tinangosintha dongosolo kuti okay njanji isitiitha tikayipangira pa Malaga pompo kuyika ma infrastructure onse aja anthu ayambapo agreling abwera ma warehouses apanga tikhozo mapachokera pompaja mene timapangira pa ujeni pa Kalonga kapena pa mene timapangiranso ku Mwanza ndi ku Mchinji zinthu zizingolowera pompo tingoukonza nonse ukhale olimba chifasonse umene unachoka kuno kupita ku Malaga ndi phada lenileni sisi wabwinonso. So anthu ndodandaula 1 2 mukaona kuti ino economically munatipha kusakhala ndi njanjinji njira yabwino tende kangokonza pa Malaga apo tisinthe izi za njanji yokafika pa Bangula it's still useless chifukwa sitima mkhoza uyotsa ku Malaga ubwera pa Bangula kulimbi sifikabe chifukwa kuwo kulibe ko zinthu zofunikira ndiye usangokonza pa Malaga pompo ba kuyipanga tawuni pompo ba kuti ino aku Mozambique yo tizigwisa ntchito zinthu zawozo sirudziwa kuti masitima tizigwisa be ntchito aku Mozambique omwewo nanga yathu ingayendeso ngati yathu singayendetu apapa kuchokera kulimbi kupita usitheka tizigwisa ntchito za ku Mozambique zomwezo kuti ino tingoyisuntha port iyo ibwerano pa dry port yathu ikhala pa Malaga apo kuchokera ku Beira. So zinthu zimene zizi sinudziwa kuti ma decision makers athu aku Malawi kunoko sikulu zake anakapanga ziti unena kuti ino pa mathero sakudziwanso zimene akufuna kuchita ku dziko la Malawi nkhani za communication ndi transportation. Kodi anthu akunsanje angakonde boma litawachitira zotani pofuna kuti miyoyo yawo itukuke ndi kuchita bwino kudzera mu njanji imeneyi? Ababa atu akuluakulu isanamizane chilungamo nchonera kuti ino suzingatheke kuti ino njanji ichoke pa Malaga ikafike kulimbi pali zotseya azambiri kungochokera pa limbi inoyo mupite mukatenge kuje mukaona kumene inaonongekera zimene zabodza. That's a dream day dreaming. Njira yabwino tiyeni tisanduse Malaga dry port tiyikepo ma facilities onse warehousing komanso muzolandirira ma liquids tikapanga pamene paja tiyambapo ngati dziko then kutsogolo kuno ndalama zikapezeka tizinamizana nozarore yani yopita kulimbi kuti ipange connect tikapanga choncho zipanga bwino koma zomangopita kuyendesa zinthu za dziko ngati anthu ana masanje I think sizabwino ku dziko makamaka nthawi ino ya century sizabwino iya tipange zinthu zenizeni pa ground tikayikonze Malagayo ikhale ma facilities komanso musatichirutsire anthu ongobwera kuti azatigule malo akwina mupange empower anthu akunsanje kuno akawuzidwe dongosolo labwino akapange ma warehouses abwino akapanga zimene zijazo at least tinena kuti no nsanje mwayikonda chifukwa tino ikhala kuti no ma investors ako mkuno ana azipita sukulu bwinobwino ndi zina zonse zimene zingachitike ngati border town. Nsanje ndi district imodzi imene ili very rich in natural capital koma it has been abused for so long ndi imene ikufunitsitsano kuti no anthu adziwe zimenezo komanso tisapitilize kuyiwononga pambiri kumayipatsa negativity imene yakhalira dziko la Malawi ikuchitira pa district imene ya Nsanje. So warehouses ma facilities olondola tikapange pa ujeni pa Malaga paja ndalama zimene zaonongedwa ndi lero yaini mukuona kuti anthu ena kusewera nazo kuntundako mukamva iniyo kuti no pamene pajapo panali contractor wina munanchotsa kubwera contractor winayi zimene zikuchita iye zosadziwika andi mpaka na pano palibepo aku Mozambique anamaliza kale. Now ndi zinthu zomvetsa isoni ku dziko la Malawi kuti no tikulephera kugwisa ntchito Beira mu dongosolo lofunikira pamene anu ake amene anapanga invest aku Mozambique akutiponyera no mpira chifukwa munaona ma train aja kubwera kuti ife tinamaliza mbale yathu iniyo muutani ndizo mmakasatsanana no kandi ndi fuel road pansewu zinamba zachitika kuti ko pa dziko la Malawi. District sonse ku Malawi kunoko district imene ili ndi anthu osaukitsitsa mukuona kuti ndi Nsanje. District imene mumanena kuti education wise sili bwino ma infrastructure sali bwino ndi ku Nsanje.
ngati pali district imene imaberedwa kudzera mwa ma NGOs ndi kusanje chifukwa madziwa kuti anthuwo samapanga rise nkuwatsutsa. District imene anthu anayipanga kuti ino izikhala ndi begging syndrome pomwe apatsa zinthu osati iwo kuti apange ndalama zawo ndi nsanje. Zomvetsa chisoni kwambiri kuti ino nthawi inoyo mwamoti tiunikire kuti ino munthu tintukula bwanji pa household chimene tikumbweresera ndi bodza. Tingowapempha anthu kuti Mulungu kumwamba alipo. Sibwino kuwazunza anthu kapena kuwapangira zinthu zosakhala bwino pamene ali nkuthekera kuti apange zinthu zambiri. Mshire liver ndi tourist mandimva attraction natural capital imene ilipo ku Shire Valley. Vuto ndi chani kuwapangira ikwipi doko lija kuti ino igwire ntchito ya tourism. Chimene tikutha kulankhula ife mkungo itu kwana dokoyo kuti ino sinagwire ntchito yake. Anakuzani kuti ino doko imagwira ntchito mbali imodzi ndani. Ngati sigwira ntchito ku dziko international ikozogwira ntchito internally for tourism. Mamoti tibwere ndi mindset change ya positivity. Tingoona ngabe zinthu. Tindi infrastructure manager imene ili ya ndalama zambiri. Osayigwirisa ntchito muzabwino bwanji kuti ino tithe kuona kuti ino anthu adziko iyathandiza bwanji. Tingopempha kuti anthu amene amaona ma infrastructures komanso equipping ma districts economically tione ndi positivity ku boma la Nsanje chifukwa ndi zambiri zimene zingapangisenso anthu ake kuti akhale ochita bwino. Koma katswiri yemwe amalankhula pa nkhani za chitukuko m'dziko muno Andrew Kaponya wapempha boma kuti ngati pali zinthu zina zotsamwitsa kuti ntchito imeneyi ichedwe ayesese kuyikirapo mtima kuti zitheke chifukwa anthu ambiri adzalembedwa ntchito komanso zidzathandizira Malawi aliyense kuchoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa kupangitsa kuti chuma cha dziko lino chiyambenso kuyenda bwino. Akaponya akufotokoza. Njanji yochoka ku Malaka kubwera ku Limbi komanso mwina kupitirira pamenepo kuilumikiza ukafika ku Lilongwe ku Mchinji nkumakalowera ku Mtunda uko ku North. Ndi mu Chingerezi timati game changer mu economy ya dziko lino ndani ya chuma cha dziko lino. Ndiye kuti patha kukhala kusintha kwakukulu kwambiri pa kayendetsedwe kapena ntchito za chuma cha dziko lino. Mwina funso lanu nkumena kuti bwanji mukatengera pa nkhani za chitukuko cha dziko ntchito yayikulu yomwe imatenga ndalama zochuluka komanso ntchito yayikulu yomwe imachita oilo economy ya dziko ndi ntchito za mtengatenga kusamusa katundu wina kuchoka maiko ena kupita dziko lina kuchoka boma lina kupita boma linalo ndi zina zotero. Mukayang'ana ntchito za mtengatenga ndiye kuti tikuyang'ana ntchito za ndege, tikuyang'ana ntchito za magalimoto, tikuyang'ana ntchito za njanji ndi zina zotero. Mukazipanga compare ntchito zimene zizi zonyamula katundu muzapeza kuti ntchito yonyamula katundu pogwiritsa ntchito njanji tikayang'ana ndalama zomwe zimagwiritsidwa ntchito yonyamula katundu pa njanji timakhala kuti dziko likuseva ndalama zochuluka kwambiri tikachita compare ndi ulendo wa pansewu komanso kuchita compare ndi ulendo wa pandege. Ife ngati Malawi ndi dziko lija lomwe lili pampanipani kunena kuti tilibe access, ife tilibe njira yokuti nyanja imatifikira mwa direct. Chifukwa cha chimenecho katundu wathu ndiye kuti timadalira kuti achoke ku Tanzania, achoke ku South Africa ndi ku Mozambique. Andi katundu ameneyo nthawi zambiri takhala tikugwiritsa ntchito kapena timagwiritsa ntchito njira zathu za ku Songwe, ku Mwanza ndi njira zina. Koma njira zimene mukaziyang'ana muzapeza kuti ndizodula kwambiri. Chifukwa chakuti ndizodula kwambiri katundu uja akafika kunoko ku Malawi mtengo wa katundu tingoyerekeza mwina sopo kuti tikutenga sopo kuchokera ku South Africa. Chakuti akamaza fika ku Malawi kuno amaonjezerapo mtengo wa mmene sopoyo wayendera. Nawo mukatenga panjanji muzapeza kuti katundu
amayenda kutsikirapo kutengera ndi njira zina. Ifeyo ku Malawi kunoko njanji imeneyi itha kutithandizira ngati mwaona kale pakatipa kutenga mafuta kuchokera komwe amachokera kulowa mdziko muno ndi ma commodities ena osiyanasiyana. Zija ndikuwuzeni kunena kuti zikati zapitirira pogwiritsa ntchito njanji yomwe ikumangidwa kumalata kulowa mdziko muno ndikulumikiza mayiko osiyanasiyana, muzaona kuti dziko lino lizilowetsa katundu pa mtengo otsika. Ndiye chifukwa chakuti lizilowetsa katundu pa mtengo otsika ndiye kuti katundu uja akafika kunoko amati landing cost. Cost ndalama zomwe zapangisa kuti katundu uja afike pomwe amayenera kuti afike zonoje zimakhala zochepa. Ndiye kuti ifeyo tizigulanso zinthu mochepa. Mtengo wa mafuta uzakhala okhazikika osati mmene zikuchitira pano. Mtengo wa zinthu zina uzakhala okhazikika. Boma lizapezeka kuti likuseva ndalamazo likaseva ndiye kuti tizikakwanitsa kumakatenga ndalama zija ukagula mankhwala ku chipatala chifukwa taseva ndalama, kupereka ku masukulu chifukwa chokuti taseva ndalama, kupereka ku ntchito zosiyanasiyana chifukwa chokuti taseva ndalama. Ndiye muzaona kuti zimene zizi zili anzathu a economics amati ripple effect, kuti changochitika pa kamozi kena kake kathandizira zinthu zambirimbiri kuchitika, komanso zizalemba anthu ntchito. Chifukwa katundu ochuluka akamabwera pa njanji muzaona kuti pazafunika amati anzathu achingelezi amati supply chain management, logistics management, kutengatenga uja umakhala ndi zinthu zambiri pa njanji paja pazafunika anthu ochuluka kuti ayendetse zinthu zimenezozo. Mwachidule kwambiri ndi pemphe boma kuti ngati pali zinthu zina zomwe zili zotsamwitsa kuti ntchito imeneyi ichedwe, tatiyeni tiyikepo priority kuti tatiyeni izizi zitheke chifukwa zithandizira Malawi wina aliyense kuchokera ku Nsanje mpaka kuchitima. Naye katswiri pa nkhani ya ulamuliro wabwino Joe Maere wati boma lizikhala lochita machawi popanga zinthu chifukwa vuto limakhala akafuna kuti chinthucho achikwaniritse. Ndipo wati ndikofunika kuti boma liyike ndalama zokwanira kuti ntchitoyi imalizidwe. Boma la Malawi nthawi zonse lena kuti lizikhala lokangalika likamafuna kupanga zinthu. Kukangalika tothazonera kuti chinthu akachiganiza amaganiza zolondola anthu ambomawa. Vuto limabwera kuti akafuna kuti chinthu chakachichite sopano kuti chinthu chioneke. Anaganiza nzeru yabwino lena kuti njanji ayipange. Koma panapezeka kuti panali mpungu omachedwetsa kuwalipira makontractor ndalama komanso kutenga makontractors amene mwina ntchito sakuidziwa kwenikweni mapetake ntchito ichi kumachedwa zifukwa ziwiri zimenezozo. So choyenera choti boma lizipanga chona kuti liyike ndalama zokwanira ku project imodzi ndikuyimaliza, ndipo akamaliza project imeneyo aziyamba bwino ina. Komanso tiyakhulupirire ndithu abomawa chimene tingakhulupirire osakhala kuti iwo nthawi zonse amapanga zinthu zoti tikhoza kuzikhulupirira yayi. Koma chifukwa kuti pali Amalawi amene anayambisa kampani yoti zinyamula chiwero kuchokera ku Beira kumazafika naye ku Nsanje kumazafika naye ku Blantyre ngati njanji itapitirira. Choncho ndikuona kuti a president ndi boma lawo anakakamizika kuna kuti akatsegulire akalandire mafuta amene aja ku Nsanje chifukwa cha anthu amene aja omwe nawonso ali pa ground kupusha kuti business yawo iyende. Ndiye boma nthawi zonse limafuna kuti liwoneke kuti nawonso ngati likupanga kanthu pamene chinthuyo ndiyo kuti Amalawi ena ochangamuka anabwera ngati nzero imene ya malonda ndikubweretsa kuti sitima ija ifike. So yakhulupirire kuti zinthu zikuchitika ndi zenizeni. Komano tikhoza kukhala ndi mkwiyo ndi okhumudwa chifukwa kuti boma limene likuchedwetsa njanji komasayika makontractor oyenerera komanso kumachedwetsa kuwalipira makontractor amenewo. Maere wati dziko lina lililonse lotukuka limakhala ndi sitima yamba madzi komanso zapamtunda, ndipo wati kuonongeka kwa njanji pakati pa Nsanje ndi Limbe kunabweretsa mavuto ambiri kwa anthu omwe amakhala mozungulira mnjanjiyi. Dziko lina lililonse limene lilotukuka muona kuti limakhala ndi sitima zapamadzi komanso sitima za njanji. Kamuzu anayamba kuyika infrastructure imene ya njanji ndi kuyipitiriza ndithu mokhathamira ndithu kuti Amalawi azipindula. Muona kuna kuti mukachoka ku Limbe kudusa ku Malawi kukafika ku Makande kukafika ku Chenza kukafika mpaka kwa Thukuta kukafika ku Bangula monsemu munali timatauni limene tinabwera
chifukwa china kuti sitima ije madusa mmene muja ndipo poima ima mmene muja kunyamula katundu ndi kunyamulanso anthu pamene paja unasandikwa matawuni nali moyo wa anthu mayenda bwino. Kufa kwa njanji imene kunapangisa anthu ambiri kukhala m'mavuto azachuma choti njira zimene amapezera ndalama zinakhala kuti zachokapo. Choncho kubwera kwa njanji imene kuna kuti mafuta aziyenda kuchokera ku Beira kudusa ku Maka kumaza fika kubangula kwafika Bulimbi ndiye kuti bonse munso matawuni achete matawuni tating'ono ting'ono tikhala kuti tatumvukanso ndipo anthu akhala ndi njira zopezera ndalama. Ndiye kuti tikhala kuti koyambirira kubweresa katundu mochipa ifoti sitima manyamula katundu wambiri pa nthawi imodzi katundu zamakhala ochipa. Kachiwiri nkonena kuti matawuni aja atumvuka kutumvuka kwa matawuni amene aja kupangisa kuti chizolowezi cha Malawi chomaganiza kuti ndalama zili mtawuni zili ku Blantyre maganizo amene aja kuti azizipanga ndalama zija kubangula konko azizipanga ndalama kwa Tukuta azizipanga ndalama zija kuchenza kumene sitima ija ikulusa ndikubasiya katundu mmene muja ndipo matraki ambiri amene timaona kuti amakanyamula mafuta kumadera eyo ku Mozambique ku Beira komanso ku Dar es Salaam ndikuti amene aja zinyamula pa Nsanje Pompa mpaka boma chakonza njanjiyo kumakafika naye ku Blantyre. Katswiri pa nkhani za ndale Victor Chipofya wati vuto lalikulu ndi lakuti anthu anasangalala ntchito isanakwaniritsidwe zomwe zimabweretsa ntchito ya chitukuko mbuyo ndipo wapempha anthu m'dziko muno kusiya kulowetsa ndale pa zitukuko. Vuto lomwe timakhala nalo kwatuko andi vuto lomwe silimatipititsa patsogolo timasangalalira zinthu zisanayambe kapena timasangalalira ganizo labwino lomwe tili nalo kunena kuti takwaniritsa chija ndezimativuta kuti timalizitse. Pali khalidwe ongosanjikiza miyala kumanena kuti ayi apa tifuna tizaikepo chipatala apa tifuna tizaikepo sukulu apa tifuna tizaikepo msewu kakuweka mwala watawapezeka kuti tili ndi phwando lalikulu andi phwando lija ndalama zomwe tikugwirisira ntchito kuti tisangalalire kukangotsegulira zinthu zija zimakhala ndalama za nkhani mukamba nkhani ya njanja apa ndi kuti timayenera kuti tibweretse mafuta mdziko muno unali mwambo waukulu kundifunsa kuti ndalama zomwe zinagwirisira ntchito omwe kuja ndalama zambiri zokuti mwina zikanathandiziraso kuti project ija iyambe koma tinazigwirisira ntchito kukupanga phwando yaonesa Amalawi kuti tikugwira ntchito koma ntchito ija osagwirika kwenikweni. Khalidwe limene lili lomwe limatibweretsera mbuyo chitukuko chathu mdziko muno chifukwa timafuna kuonetsa kwa anthu kuti zinthu zikuyenda pamene sakuyenda. Timafuna kuonetsa anthu kuti tikugwira ntchito pamene ntchito ija sakugwirika chifukwa phwando limene lijali limayenera kuchitika kuti mwamalizisa njanjija yayamba kugwira ntchito yake ndiyeno kupanga msonkhano ngati umene uchawo osati kuti mukuganizira kuti mukufuna kuti muyambe kenakono kupanga msonkhano ngati umene uchawo sizoona yayi andi zimene zizi zomwe zakhala zikuchitika ndi maboma osiyana-siyana andi zomwe zakhala zikutibwerezeretsa mbuyo. Munthu wina aliyense sasangalala asanamalize ntchito. Mwana mukamuyambisa skulu form 1 simungamupangise kuti azisangalala ngati kuti wakhoza mayeso a form 4 kumpangira phwando chifukwa kuti iye uchakukwanitsa kuti apite ku skulu ku secondary form 1 kenako basi phwando iye basi mwana wanga ali ndi certificate ya form 4 iye musiyeni mwana amalize skulu kenako mazasangalale bwino. So kupita kutsogolo tiyeni ngati Amalawi tichepetse khalidwe limeneli lomasangalalira zinthu zitangoyamba osaona kuti zinthu ziyenda bwanji kufika kumapeto ake andi tisamalowesepo ndale pa chitukuko. Ndale zomwe zikutipweteketsa kufuna kuonetsa kwa anthu kunena kuti zinthu zikuyenda pamene zinthu zisakuyenda zomwe zikutipweteketsa kwambiri ngati dziko. Boma likunenetsa kuti lichita zotheka kumaliza ntchitoyi ngakhale pakati palakumana ndi zokhoma zosiyanasiyana ngati namondwe wa Anna ndi Freddy kutsika mphamvu yakwacha ya dziko lino ndi mavuto ena. Ulendo wa panjanji ochoka ku doko la Beira kukafika ku Bangula ndi osawononga ndalama zambiri poyitanitsa katundu kubwera mdziko muno kapena katundu opangidwa mdziko muno kutumiza m'mayiko ena. Mwachitsanzo kuyitanitsa kontena imodzi kuchoka mdziko la China kufika ku doko la Beira kumafunika ndalama pafupifupi 2.5 miliyoni kwacha.
pamene kuchoka ku doko la beira kufika mdziko muno podzera njira zina pamafunika ndalama zokwana 8.7 miliyoni kwacha, kusonyeza kuti ndi njira yokhayo yomwe tingabweretsere katundu motsika mtengo mdziko muno. Mbali ya dziko la Mozambique anakwaniritsa kale, kodi ife tikwaniritsa ntchito ya njanji iyi pofika mwezi wa Disemba chaka chino, kapena ikungopangidwa pa zifukwa za ndale, pakuti chisankho chosankha atsogoleri chayandikira cha pa 16 Septemba mu chaka cha 2025. Kudziwa kuti tsiku lidzafika pomwe anthu onse okunda kuyankhula monyoza nkupeputsa zinthu za Mulungu atachita manyazi. Tikuvomereza kuti kukhala m'busa sungabe. Kusangalala ndi kusintha kwa moyo kukupitirirabe ndi United Civil Servants Sacco ndipo yakubweretserani ngongole za